بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Atmaten tisetmatin, ṣaḥa ṣṣiyam-nwen, ṣaḥa lfaḍur-nwen. Ncallah ad ken-iqbel Ṛebbi بمزيد من الأجر والمغفرة والثواب. Sagi, بإذن الله تعالى, ad nemmeslay kan akkagi-nneɣ ders xfif ɣef wayen yeɛnan lfeḍra, neɣ zakat lfiṭr, d wayen yeɛnan lfidya, yeɛni ders fiqhi di ṣṣiyam, madam deg ussan ineggura n Remḍan ideg i nella. Aṭas i d-isteqsayen ɣef wayen yeɛnan abeɛda lfidya. Uqbel ad nruḥ ɣer lfidya-agi, d acu d lfidya? D win yeččan Remḍan, ur yezmir ara ad yuẓem, yeɛni d amuḍin i yella, neɣ yettuẓum-it bimacaqqa. D acu d lmacaqqa? Am akka ara d-tiniḍ yiwen, lxedma-ines teɛteb mliḥ, mliḥ, mačči d kra, ur yezmir ara ad yuẓem, impossible. Neɣ ahat yettuẓum, mais mustaḥil ad yuẓem akken iwata. Yettneɛtab. Mbeɛd ur d-irni ara lxedma-nni-ines, ur tt-ixeddem ara akken iwata, neɣ akken i d-yenna ccreɛ Ṛebbi ɛezza wa jella. Donc, Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu irexṣ-as-d dagi i wakken ad yefdu deg umḍiq tuẓamin. Am win ixeddmen d acifuṛ, yettenhaṛ, par exemple, arma d ṣṣeḥra, yettruḥu arma d ṣṣeḥra, yettuɣal-d, wagi d lxedma-ines, حكم من عمله السفر. Yeɛni dagi lfuqaha nnan-d belli lfidya ur yezmir ad yettuẓum 3 ayyam n tikli, neɣ 3 ayyam deg voyage jour et nuit, yeɛteb mliḥ lxedma-ines, neɣ win yellan d amuḍin, am akken i d-nnan ṭṭebbat, win yesɛan sin les maladies chroniques, ur ilaq ara, neɣ ur iǧuz ara i wakken ad uẓumen. Ṛebbi subḥanahu wa taɛala icerreɛ-d lfidya deg umḍiq n tuẓamin i lfi'at-agi-nneɣ, i yellan mustatnat. Lfidya-agi, yenna-d fell-as Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella: وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين. Yeɛni wid i t-yettuẓumen s leɛtab berkan, yeǧǧa-yasen Sidi Ṛebbi lfidya bac ad ḥussen i yiman-nsen, i ula d nitni uẓamen. Lfidya, en général, amek i tt-ttqeddiren? Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-yaɣ-d lmudd. Lmudd, am akken ara d-tiniḍ arḍel. Arḍel n ɣalib qut lbalad. Am akken ara d-tiniḍ dagi ɣur-neɣ, ṭṭaqa n lqut, la référence n lqut ar ɣur-neɣ, d ssmid, neɣ d awren. Donc, ttmuqulen ɣer uwren, acḥal yeswa werḍel n uwren. Arḍel-agi n uwren s le prix officiel yeswa 6000. Daymi yettas-d azgen n lfeḍra à chaque seggas, wagi yettsemma le minimum, win ur yezmiren ara lkul, akken i d-tusa lfeḍra, azgen n lfeḍra-nni i d lfidya n win yuẓamen ɣef yal ass yečča. Acu yebɣa ad d-yini dagi? Lfeḍra, waḥed 3 snin ayagi neɣ plus, tetteffeɣ-d 120 dinars, neɣ 12000 yal aseggas. Donc, axdem la moitié n 12000, ad ak-id-teɣli 6000. Wagi, yeɛni, win yellan d igellil ur yezmir ara, xaṭer tagina tewjeb-d ama ɣef umerkanti, ama ɣef uẓawali. C'est le prix-agi n le marché noir, ḥedden-tt-id kra imusnawen yejtahden, teddawar gar 10000 d 20000. Donc, nekni nexdem leḥsab bzziyada. Daymen yelha bnadem ad imudd zziyada. وما تنفقوا من خير يوف إليكم, i ɣ-d-yenna Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Yeɛni ma yella teɣliḍ arḍel n uwren, neɣ lqidar-ines 60 dinar, neɣ 10000, 100 dinar, neɣ 200 dinar, wigi ma terniḍ zzyada, yelha. Yelha zzyada. Gal yiwen ad k-yini ur ttmudduɣ ara 6000, ad muddeɣ 50000, 100000, 200000. Yelha mliḥ ayen yerna, yelha i netta. Sidi Ṛebbi yenna-yaɣ-id: وما تقدموا لأنفسكم من خير يوف إليكم وأنتم لا تظلمون. Lḥeqq-ik ɣur Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella, wellah ma iṛuḥ-ak. Yerna txedmeḍ zzyada-nni, tenwiḍ deffir-s, lqesd-inek d rriḍa n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, aql-ik tgerrzeḍ. Donc atan lajer-nni-inek ɣur Sidi Ṛebbi yewweḍ. Ur t-ixuṣṣ wacemma. يوف إليكم وأنتم لا تظلمون. Ma yella kunwi ternem-t لوجه الله تعالى, ad d-yuɣal ɣer ɣur-wen. Yeɛni d ulabud ad d-yuɣal ɣer ɣur-k lxir-agi terniḍ akka زيادة في كل خير. Donc, yeɛni, ma yella teɣliḍ 6000 kečč tefkiḍ plus, neɣ teɣliḍ 10000 kečč tmuddeḍ akter, yelha. Mačči kan yelha, بل يستحسن win izemren. Xaṭer, yeɛni, nmuqel aytmaten, di lweqt-nneɣ tura, ma yella 6000 neɣ 10000 i la journée, acu ara k-id-texdem? Uqbel ad nruḥ ɣer weḥric wis sin, ad d-nesmekti ɣef tneqqiḍt yellan très important. Wid i tt-imudden uqbel Remḍan. Yella yiwen seg yilin ɣef lɛaṣer i tt-id-yenna, dɣa am akken yesmekta-yi-d i wakken ad d-nebheɣ ɣef temsalt-agi, ad tesɛum lfayda. Yenna-yi-k, nekkini uqbel Remḍan s waḥed ssmana neɣ 10 yam, zewreɣ-tt. Xellṣeɣ lfidya-nni, nekk ẓriɣ iman-iw yesɛa aṭas n les maladies chroniques, d amuḍin, icafi Rebbi, bilmunasaba. Yettmuddu-tt aqbel Remḍan. Dinna aytmaten ur teǧǧuz ara. Ur teǧǧuz ara ad tt-yefk uqbel Remḍan. Ma yehwa-yas, le premier jour n Remḍan ad tt-yefk. Yebɣa ad tt-imudd ɣef tikkelt, yebɣa ad tt-imudd d les tranches, yebɣa ad tt-imudd d facilité, yebɣa ad tt-imudd i yiwet n twacult, neɣ yebɣa ad tt-imudd i yal yiwen ad s-yefk cwiṭ, dinna netta i yeẓran amek teffeɣ fell-as akken. U ma yella yefreq-itt akka cwiya cwiya, wagina mecruɛ deg wayen yeɛnan lkeffara, takeffart. Amek takeffart? Win i t-yeččan beɛmada. Yečča-t beɛmada, yečča-t d'une manière neɣ d'une autre. Ma yečča-t s lmakla d waman, neɣ yexdem ayen nniḍen, yečča ayen Remḍan. Rebbi subḥanahu ɛezza wa jalla yewjeb-d fell-as dagina lqaḍa wa lkeffara. Lqaḍa wa lkeffara, yeɛni ad yeqḍu yiwwas-nni yečča akkenni, ad yernu takeffart n 60 n wussan. Zid, ad yernu ad isett, ad yessečč 60 igellilen, igellilen mliḥ. D acu d 60 igellilen? Isemma-yasen Lqur'an lmasakin. Lmiskin أحوج من الفقير, yeɛni yenṭer akter uẓawali. Lmiskin yellan yakan uqbel les années 90, d win yellan si les années 90 ɣer da, tbeddel. Xaṭer même tura taɛrif lfiqhi i wayen yeɛnan tiẓawalit neɣ timuɣbent neɣ, mačči akken yella si ttesɛinat akkin i yella si ttesɛinat ɣer da. Di fiqhiyen win ur yesɛin ara acu ara yečč, neɣ lfaqir win ur yelḥiqen ara iman-is. Meɛna tura ar ugraw n leǧnas idduklen, amek i klasi lfaqir? D win ur yesɛin ara amḍiq ideg ara yečč aɣrum, ur yesɛi ara lposte d'emploi, yeɛni ur yesɛi ara lxedma. Waxaṭer lxedma, mačči am tura ɣur-neɣ dagina, tella lxedma unwar, tella lxedma d-ibanen, tella tuffirt. Donc lxedma tella, tella ala win yugin i wakken ad yexdem. Donc dagina nezmer ad d-nini ahat ur teɛni wara aṭas lɛibad, parce que xeddmen akk lɛibad, zemren akk i 6000 neɣ i 10000. Yerna bac ad iẓer win i t-iččan ɛemden belli Rebbi subḥanahu ɛezza wa jalla yessekcem-d zdaxel lkeffara-nni, keččini ara inadin ay amdan ɣef igellilen-nni, ɣef lmasakin-nni. Mačči kan bɣiɣ ad keffreɣ 60 lmasakin-agi-ni, gal ad ten-id-jemɛeɣ akk la somme-nni, ad ten-fkeɣ i yiwen, ad ten-fkeɣ i sin. Non. Zdaxel lkeffara-nni, ilaq ad tenneɛtabeḍ, parce que très, très dangereux. Ccɣel yecban wagi, wakken ad tekkseḍ sser ɣef Remḍan, neɣ ad terẓeḍ lḥerma n Remḍan. Rebbi subḥanahu ɛezza wa jalla yenna-ak d kečč ara inadin ɣef igellil anda yebɣu yili ad tawḍeḍ, bac ad s-tefkeḍ lkeffara-nni. U mačči yiwen, 60. U ma yehwa-yak, beɛda mi tdéveloppé akkin tura wasail nnaql di zzman-agi-nneɣ, mačči deg yiwen ukarti neɣ d yiwet taddart, neɣ lǧiran-ik kan, ilaq ad tnadiḍ. Yiwen di Friḥa, yiwen deg Iɛeẓẓugen, yiwen di Buzgan, yiwen di Tizi Wezzu, yiwen di Bwira, yiwen di Bgayet, yiwen di Alger, kečč ara inadin akk fell-asen yiwen. Axaṭer leɛtab-nni, if ara tnadiḍ ɣef lmustaḥiqin-ines, déjà yekcem-d zdaxel lkeffara. Wagi d ayen yeɛnan, mi lfidya i wid ihelken, yebɣa ad tt-yefk i yiwen, ad tt-yefk i yiwen, y a pas de problème. Yebɣa ad tt-yefk i sin, yebɣa ad tt-iferq ɣef 10 lɛibad, y a pas de problème. Dagina d ccɣel-is. U tezmer ad tebdu, nniɣ-d, di le début n Remḍan, alma d ass aneggaru n Remḍan, alma après Remḍan. Même kra n lfuqaha nnan-aɣ-id belli Yezmer ad tt-yefk même uqbel ad d-izzi Remḍan n useggas d-iteddun. Tura ccuruṭ-ines, ccuruṭ. Niɣ tagini tewjeb ɣef yal ineslem, ɣef yal tineslemt, d argaz neɣ d tameṭṭut, neɣ d amɣar neɣ d tamɣart, neɣ d agrud, ma yehwa-yas ass-agi i d-ilul. Ma yehwa-yas ilul-d ass-a, uqbel ad nẓer ṣalat lɛid, tewjeb fell-as zakat lfiṭr. Mačči lfidya, lfeḍra, tewjeb fell-as. Ma yella ilul-d ass n imensi lɛid, tewjeb fell-as, i wakken ad tt-issufeɣ. Ɣef anwa i tewjeb? Ɣef baba-s, neɣ ɣef responsable yellan fell-as, baba-s, neɣ gma-s ameqqran, neɣ yemma-s, neɣ xali-s, neɣ ɛemmi-s, ma yella d agujil i yellan. Baba-s-nni daɣen yesɛa mejmuɛa min ccuruṭ. Lwali, ccerṭ amezwaru ilaq ad yili d ineslem, yeɛni لا تقبل من غير مسلمين. Ma yella ur tettamneḍ ara s lislam, c'est pas la peine ad tesmesxreḍ ɣef Rebbi ɛezza wa jella, gal zeɛma ad tefkeḍ lfidya neɣ ur tettuẓumeḍ ara, kečč ar daxel-ik, xas thelkeḍ, xas tuḍneḍ, 20000 les maladies chroniques deg-k, meɛna kečč ur tettamneḍ ara s lislam, xas ur ttqerriḥ ara aqerruy-ik, parce que ur k-teɛni ara temsalt. Dagi Rebbi yettxaṭab-d lmuslimin, wid yettamnen s Rebbi d Nnbi. Tis snat, الإسلام والحرية. Ilaq ad yili d ilelli. Tɛedda teswiɛt, ihedder dagi ɣef waklan, neɣ ɣef les esclaves yellan à l'époque. Win yellan d akli i lweqt-nni, tewjib ara fell-as, tewjeb ɣef sseyid-nni-ines neɣ ɣef bab-is, mi ara d-tiniḍ agrud. Kadalika, di lḥurriya-agi, anwa i d-ikecmen di lḥurriya lweqt-agi-nni? Kecmen-d les étudiants, kecmen-d igerdan imecṭuḥen, kecmen-d tmeṭṭut, surtout ma ur txeddem ara, tekcem-d tyemmat, par exemple. Yeɛni, llant fi'at muɛeyyana zdaxel la société-nneɣ banent, très clair. Ma yella tameṭṭut-ik ur txeddem ara, lfidya-nni-ines fell-ak. Xas txeddem, awah a Rebbi fell-ak, xas txeddem. Yeɛni, ula nettat tesɛa amur la responsabilité, meɛna la responsabilité tameqqrant fell-ak ay argaz. Donc, responsable. D kečč i ixedmen axxam. Sidna Rasulullah صلى الله عليه وسلم yenna-d: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Tesɛiḍ ṛṛaɛya-nni-inek, wid-nni akk yellan ddaw leɛnaya-k, rak mes'ul fell-asen قدام Rebbi u ɛbadu. Yeɛni, ma yella yečča Remḍan, ur yezmir ara ad t-yerr, d kečč ara t-ixellṣen. D yemma-k, neɣ d weltma-k, neɣ d mmi-k, neɣ d tameṭṭut-ik, neɣ d arrac yeqqaren ur yesɛi wara amek. Tewjeb fell-as, meɛna lwuǧub-nni yeqqen-d ɣer ɣur-k. Yeqqen-d ɣer ɣur-k. Même netta amban yesɛa lḥala nniḍen. Ticki baba-s-agi neɣ responsable-agi fell-as ur yelli wara d ineslem. Ula umi-t, yeɛni ad tt-ixelleṣ netta ma yezmer. Ma yella ur yezmir ara dagi, ur d-yini wara Rebbi fell-as, ulac fell-as acemma. Ssebba-is, yenna-yaɣ-d fell-as رسول الله عليه الصلاة والسلام: طهرة للصائم, nkemmel fell-as إن شاء الله. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. Bien sûr. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Ihi, yenna-d Nnbi عليه الصلاة والسلام: صدقة الفطر, isem-is صدقة الفطر طهرة للصائم. Am akken ara d-nini صلاة المسبوق, di tẓilla. Akka ara d-nini yiwen yeɣleḍ di tẓallit-ines, neɣ سجود السهو, am akken ara d-nini سجود السهو, mi ṣeḥḥa wawal, yiwen, par exemple, yeɣleḍ, yessenqes, par exemple, di rrekɛa, neɣ izged di rrekɛa, ad yexdem سجود السهو. Nxeddem-it deg الدروس الفقهية deg ussan nniḍen. Winna d areqqeɛ ara ireqqeɛ yis taẓallit-nni-ines, d areqqeɛ ara ireqqeɛ yis. Am akken ara d-tiniḍ صيام النوافل, win ittuẓumen tnayen d lexmis, win ittẓallan السنن والرواتب, irkelli, d areqqeɛ ara ireqqeɛ s yis les devoirs-nni, ma yella kra deg i ixuṣṣ. نفس الشيء الصيام، الرفث, yecceḍ ur ifaq ara. Yenna-d ayen ilaqen ara d-yettwibdar, ur ifaq ara s yiman-is. Neɣ yeẓra ara, ahat ur icekk ara. Parce que spontané. Mbeɛd d acu ara yexdem dagi-nni? Bac kan ad yekkes ccek bilyaqin, icreɛ-d Sidi Ṛebbi سبحانه وتعالى زكاة الفطر. Icreɛ-itt-id d ṭṭuhra, d asizdeg i ṣṣaim. Neɣ ɣef wayagi i tewjeb i ula ɣef igellil. Tewjeb i ula ɣef igellil, sawaen yuẓam neɣ ur yuẓam ara. Ma yella yuẓam, atan iban yuẓam, ma yella ur yuẓam ara, axaṭer d amuḍin, bien sûr, d ɣef wid yettuẓumen ara, axaṭer d imuḍan. Ma yella ur yuẓam ara, atan lfidya-nni-ines ahat, ma d agla txuṣ, neɣ ur ẓriɣ ara ma yella kra i ineqsen deg-s, neɣ ṭarawiḥ-nni-ines ur t-yexdim ara akken iwata, neɣ les devoirs-nni-ines ur ten-yexdim ara akken iwata. Donc, ad tt-id-ireqqeɛ s ṭuhrat, s صدقة الفطر. Laṣnaf-ines, yebder-aɣ-tent-id Sidi Ṛebbi عز وجل, llan tmanya di Lqur'an. Yenna-yaɣ-id: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. Ixetem-d laya-agi Sidi Ṛebbi, yenna-d: فريضة من الله. Donc, tmanya leṣnaf-agi, amezwaru d-iqqar للفقراء, d igellil, lfaqir. U nniɣ-d mefhum lfaqir avant 90, mačči d win yellan tura. Win yellan tura qqaren-as lmiskin. Lmiskin daɣen d win ur ilḥiqen ara akk iman-is, yeɛni yenṭer mliḥ. والعاملين عليها, d wid iqeddcen fell-as, ad ttazzalen fell-as, amek على عهد النبي عليه الصلاة والسلام, الخلفاء الراشدون, llan wid itteffɣen ɣer tudrin, i wakken ad tt-id-jemɛen am akka nexdem akkagi dagini, am akka ttxedmen akk di leǧwameɛ, إحياء لسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم, akked الخلفاء الراشدون من بعده, d-yusan deffir-s, yeɛni d abrid i s-iḍefren, bien sûr. Ttjemɛen-tt-id i tuddar, ttjemɛen-tt-id ar ixxamen, irkul ad tt-id-jemɛen ar lmadina, neɣ ar lmasjid nnabawi, umbeɛd dinna ad tt-ferqen, ttmarkin, ttadirin-d ar lǧameɛ-nni, lmeḥtaǧin-nni, donc win yeḥwaǧen lmeḥtaǧ-nni ad iruḥ ɣer lǧameɛ. Tagi yebɣa ad yeḥyu lǧameɛ di lweqt-nneɣ tura, مؤسسة المسجد en général tebɣa ad teḥyu هذه السنة النبوية, neɣ سنة الخلفاء i d-yusan deffir رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mbeɛd ur teǧǧuz ara ad tt-nefk i lǧameɛ, axaṭer-nni ahat ad iɣil yiwen yefka-tt-id ɣer dagi truḥ-d ɣer lǧameɛ, non, ur teǧǧuz ara إطلاقا, axaṭer lǧameɛ yettayal deg-neɣ. Akken i s-qqaren imedyaten n teqbaylit zik, s lḥif neɣ s nnif. Donc lǧameɛ d nnif n taddart, yettwabna s lḥif, yettwabna s, yeɛni ad t-id-nekkes i yiman-nneɣ, ad t-id-nekkes deg rrezq, deg yexxamen-nneɣ, i wakken ad t-nefk. Yeɛni ǧuz, am akka ad bniɣ axxam-iw, bniɣ-t i yiman-iw, kif kif. Akken ad tebnuḍ axxam-ik, ad tebnuḍ lǧameɛ. Ɣef wayagi ur teǧǧuz ara ad truḥ. Kadalik ɣer lmeytin, di lǧanaza neɣ lekfen-nneɣ, ur teǧǧuz ara. Leṣnaf-agi-nneɣ ad d-iqqar Rebbi llan kan tmanya. Igellil, neɣ win yenṭerren mliḥ, neɣ العاملين عليها, tagi Sidna Ɛumar yekkes-itt, العاملين عليها, i k-iqqar tura ma yella d igellil, atan yuklal-itt, ma yella igerrez, ur d-iddi wara di leṣnaf-agi-nni. والمؤلفة قلوبهم, wigad-agi-nneɣ semman-as lmufessirin حديثو عهد بالإسلام, d ijdiden i d-kecmen ɣer lislam, yeɛni kecmen-d, llan yakan di dyanat nniḍen, neɣ llan di lkeffar, neɣ di ṭṭlam, après kecmen-d ɣer lislam d ijdiden, ترغيبا لهم, d askan ara sen-nesken هاته الشعائر العظيمة i d-yeǧǧa akkagi-nneɣ ddin-agi-nneɣ, ad sen-nqerreb zakat lfiṭr-agi-nni. المؤلفة قلوبهم، وفي الرقاب, d aklan, neɣ bac ad d-tḥerreḍ yes akli di lweqt-nni, والغارمين, lɣarimin d wid yellan d lmadinin, lɣarim d win yesɛan ṭṭlaba. Ṭṭlaba فيما شرعه الله, mačči ṭṭlaba deg ccrab, neɣ deg leqmar, neɣ tinna xaṭi. Ma yesɛa ṭṭlaba axaṭer yebna tamezduɣt, neɣ axaṭer yezweǧ, yesɛa cwiṭ ṭṭlaba, yexdem tameɣra, yeǧǧa-d ṭṭlaba ɣer deffir, yeǧuz, neɣ meṭlub, neɣ yewjeb i wakken ad t-nɛiwen bac ad yeqḍu ṭṭlaba-agi-ines. في سبيل الله, d المجاهدون في سبيل الله تعالى, d wid yettjihaden في سبيل الله تعالى, am akka ara d-tiniḍ lɛulama, am akka ara d-tiniḍ wid yeqqaren, les étudiants, irkelli, wid yettebḥaten, nezmer ad ten-nɛiwen, axaṭer-nni le but-nsen i wakken ad d-ssufɣen lumma di tjehlit-nni-nsen ɣer tafat. Yeɛni wigad-agi d wid yeɣran, ur sɛin ara lemɛawna-nneɣ, donc iḥettem ad t-tɛiwneḍ i wakken ad ikemmel les études-ines, neɣ leqraya taɛlayant-ines, abeɛda wid yeqqaren di les universités, neɣ ilaq ad t-finansiḍ i wakken ad iɣer, ad yaɣ tiktubin, ad ixdem les recherches, ad yeffeɣ à l'étranger, ad ixdem lbuḥut-ines, et cetera. Xaṭer le but-ines ad iṣubi lumma. Iswi-ines ad iṣubi lumma. Donc wagina ikcem-d من بين المستحقين. وفي سبيل الله, سبيل الله dagina qesden-d win iḥeṣlen. Am yiḍ-nni iḥbes-d dagina yiwen ar ɣur-neɣ di tmurt n Beccar. Dagi yeffeɣ ar ɣur-neɣ, yusa-d si Beccar. Iḥṣel dagi. Ma yella ur yesɛi ara s wacu ara ikemmel ar tmurt-is, ar Beccar, iǧuz deg usenduq-ihin, ad s-d-nefteḥ asenduq-ihin, ad s-nefk, xas d amerkanti di taddart-is, ad s-nefk s wacu ara yaweḍ ɣer taddart-is. Ad s-nefk ciṭuḥ lweɛda-nni n zakat lfiṭr, akken ad ikemmel, yeɛni d win iḥṣel, d amsebrid, yeḥṣel. Mazal ṣṣenf nniḍen ad t-id-nkemmel tikkelt nniḍen, ncallah. Donc, taẓallit n lɛid ɣef 7 n ṣṣbeḥ, am akken i d-neffeɣ i lwilaya n Tizi Wezzu. Ccix Lmulud Ṭacur i yellan niqal, netta ara d-ixedmen dderс-agi, yeɛtadar-d axaṭer yesɛa iltizamat anda nniḍen. Donc, azekka, ncallah, d Ccix Saɛid. Bon, akken i d-nenna iḍelli, ɣef ṭṭaleb-nni-nneɣ, ma yella wid ur yewjiden ara, bien sûr, wid yebɣan ad ttekkin fi hada lɛamal lxayri, neɣ di l'opération-agi-nneɣ, ur ttuḥeṛṛamen ara di lḥasanat. Après, ncallah, après, ncallah, beɛd taẓallit-agi-nneɣ, ad d-iqerreb ɣer ɣur-neɣ win yebɣan ad yekki deg lɛamaliya-nni nexdem akken iḍelli, ahat ur yewjid ara neɣ ur yebni wara fell-as. Donc, attan d l'occasion i wakken ad nettekki akk, ncallah, في هذا العمل المبارك، في هذا العمل الخيري, i ara d-nḥeyyu ssunna n lejdud-nneɣ, i yellan ttkerrimen ahl Lqur'an di lmunasabat icban tigi, أهل الله، وخاصة akken i sen-isemma Nnbi عليه الصلاة والسلام. Ihi, ad nili akk, ncallah, di ttiɛad, ncallah, ad nemɛawan irkul, win yessnen tikti ad tt-yeḍru i gma-s, win iwalan taɣawsa akka tlaq, neɣ yesɛa iḍafa, ad yernu un plus, d ayen ara inefɛen ddin-nneɣ d dunya-nneɣ, ncallah في ميزان حسناته. Ad aɣ-yeǧǧ Ṛebbi, ncallah, d iqeddacen n lxir. Ad aɣ-yeǧǧ Ṛebbi من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Ad aɣ-yeǧǧ Ṛebbi, ncallah, d wid yettnadin ɣef tegmat, ɣef lemḥibba, ɣef rriḍa n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla. Ad aɣ-iweffeq Ṛebbi ad nkemmel ussan-agi d-yeggran akka, yawmayen-agi neɣ 3 ayyam, ad ten-nkemmel s ṣṣeḥḥa d lehna, ad ten-nkemmel, ncallah, s ssalam, s ṭṭuma'nina wa laman. Ncallah, ad aɣ-d-taf lɛid d izedganen, d imezduganen, nuẓam akken i d-yenna Ṛebbi, neẓẓul akken i d-yenna Ṛebbi, nefka lfeḍra-nneɣ akken i d-yenna Ṛebbi, nkerrem ahl lkerm wa ahl lxir wa ahl Lqur'an akken i d-yenna Ṛebbi, ad neffeɣ deg l'examen-agi i ɣ-d-yefka Ṛebbi ɛezza wa jalla من الناجحين. Ulac, ncallah, win ara yeffɣen meḥrum. آمين، والحمد لله رب العالمين.